Lamzin channel in rak thlir, in rak ngaisak ih tha in rak pe ringringtu duhdawtmi le duhdawttu nu le pa u le nau pawl nan zate nan kutnem kan lo kai. Tuini May ni 8, 2026, tlawngkai ni nga zinglam hrang thuthang kan lawrkhawmmi pawl runthannak kan nei ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah le like le subscribe thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang than dingmi pawl tla cu Kale khuapi Khristian thlanmual ah Falam peng tualsungmi pakhat ruak an sar ih an vui cih. Ukphu peng tualsungmi pawl harsatnak thlentu dalan pahnih PDF in an kap that. Kani peng ah jet fighter le thihcilh drone in bom an thlak ih mina pahnih an thi. Phakam peng ah pehzom in kahdonak a sosang ih SAC ralkap thimi ruak pathum KIA in an lak. Ṭhantapin ah SAC ralkap in Mi-35 in bom an thlak ruangah nauhak pathum telin tualsungmi tamzet an thi. Superstar Vijay Chief Minister a ṭuan thei hrih lo. Kawlram pumpi SAC ralkap mipum 22 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Kale khuapi Khristian thlanmual ah Falam peng tualsungmi pakhat ih ruak an sar ih an vui cih. Sagaing ramṭhen Kale khuapi Duwaichawng ih a ummi RCM Kohhran thlanmual ah mani May ni 7 tlawngkai ni li zanlam sangah khan a thimi Falam peng tualsungmi pakhat ih ruak an sar ih an vui cih tiah theih a si. Duwaichawng ih ummi Kohhran RCM thlanmual ah a thimi pakhat ruak an hmu ih RCM thlanmual ah an vui cih. An hmuhmi ruak cu Falam peng Mangkheng khuami Phun Hai a si ih RCM mi a si. Hi thu thawn pehpar in thil sidan fiang tein a thei duhtu cun Center Chin Pawlpi Office Kale ah pehtlaih theih a si tiah an tarlang cih. Ukphu peng tualsungmi pawl harsatnak thlentu dalan pahnih PDF in an kap that. Paku ramṭhen Tayawati peng sung Ukphu peng ah a phunphun in tualsungmi pawl harsatnak pe ih SAC ralkap pawl hnenah thuthang a sim thei ringringtu dalan pahnih cu PDF in an kah that thu Tayawati peng sung Battalion 3802, Company 4 in mani May ni 7 ah an than. May ni 6 tlawngkai ni thum sun nazi 1 le khuai hrawngah Ukphu peng Waing khuami SAC ralkap hnenah thuthang sim thei ringringtu dalan Chaw U le Pidawci khuami Aung Zaw cu Tayawati pengkomh Battalion 3802 ih Company 4 PDF in an kap that tiah theih a si. Chaw U le Aung Zaw hi SAC ralkap thawn a ṭangtlangmi an si ih thuthang khal an sim thei ringring ih tlunah khualtlawng tualsungmi pawl an kai, lo theih loin peisa an dil ih peisa thap ih lehnak tivek pawl khal an tuah ringring. A phunphun in tualsungmi pawl harsatnak an pek ruangah PDF in kai dingin an luhhnawh. Culai ah anmah lam in kutden bom le meithal in an rak kah hmaisat ruangah kap hnih karlak ah kahdonak a suak. Cuih kahdonak ah dalan Chaw U le Aung Zaw hi hmunril ah an thi ih meithal zun khat, kutden bom pakhat le 5.56 cerek hrekkhat khal PDF pawl in an lak cih tiah Tayawati pengkomh Battalion 3802, Company 4 in an thanmi ah an tarlang. Kani peng ah jet fighter le thihcilh drone in bom an thlak ih mina pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Kani peng ih ummi Winmana sizung ah SAC ralkap pawl in mani May ni 7 zinglam ah vanzam in nasaten bom an thlak ih damlo pahnih an tuamhlawm laimi an thi tiah tualsungmi hriamkai pawl thawn naivai ummi cun an rel. Mani May ni 7 zinglam nazi 10 hrawngah Meiṭhila Air Force in a somi jet fighter pakhat cun Kani peng Winmana sizung cu zinglam nazi 10 le minit 2 in 10 le minit 9 tiang minit 7 sungah bom lungli an thlak. Cuih tlunah Mungyua dunglam Military Headquarters Namaka ihsin an thlahmi thihcilh drone, suicide drone pahnih khal zinglam nazi 10 le minit 51 in 10 le minit 58 tiang minit 7 sung thotho ah bom lunghnih a thlak bet tiah theih a si. Winmana sizung ah jet fighter in lungli an thlak. Cuih hnu ah Namaka in an thlahmi thihcilh drone khal in an thlak bet. Atu fang cu damlo an tuamhlawmmi pahnih an thi zo. A dang thuhla dinhmun zianghman theih a si hrih lo. Hriamtuar le thi khal an um lai ko ding, tiah tualsung hriamkai bu thawn naivai ummi pakhat cun a rel. SAC ralkap pawl ih vanzam kahdo ruangah sizung ih an tuamhlawmmi damlo nunau pahnih hmakhatte ah an thi ih, a dang a thimi le hriamtuarmi an um nain atu fangah cun cazin felfai in theih a si hrih lo. Bom thlak ruangah sizung ih an tuamhlawm laimi damlo pawl le hriamtuarmi pawl cu emergency in hmun dangah ṭhawn an si, tiah theih a si. Kani peng ih um sizung pawl cu SAC ralkap in bat zetin pehzam in kahdonak an tuah ih, a liamciami 2025 November ni 11 khalah khan sizung pakhat cu bom an rak thlak ruangah sizung vuanṭhan telin damlo minung pasarih an thi ih, minung 20 lenglo in hriamhma an tuar. Phakan peng ah pehzam in kahdonak a sosang ih, SAC ralkap thimi ruak pathum KIA in an lak. Kachin ramkulh Phakan peng Lungkhing khualam ah pehzam in kahdonak a sosang ih, SAC ralkap thi le hriamtuar an tam tlunah a thimi ruak pathum cu KIA ṭangrual pawl in an lak thu Kachin thuthang hram cun mani May ni 7 ah an thanh. May ni 6 tlawngkai ni thum zan nazi 7 hrawngah khan Lungkhing khuakom Aungya khua ah ṭanhmun khuarmi SAC ralkap pawl le KIA ṭangrual karlak ah kahdonak pehzam in a sosang, tiah theih a si. Kaphnih karlak kahdonak ah SAC ralkap thi le hriamhma tuar an tam zet ih, KIA ṭangrual pawl in hmunram thiamfainak an nei lai ah SAC ralkap thimi ruak pathum an hmuh, tiah Kachin thuthang hram cun a tarlang. Cuvek thotho in May ni 5 zinglam nazi 5 hrawng khalah Phakan peng Lungkhing khuakom ah SAC ralkap le KIA ṭangrual pehzam in kahdonak a sosang ih, SAC ralkap 15 an thi. Cuih tlunah a thimi SAC ralkap ruak hrekkhat le hriamnam ziangmawzat lai khal KIA ṭangrual in an lak, tiah Kachin thuthang hram cun a rel. Cuih tlunah May ni 4 khalah Phakan peng Lungkhing khuakom ah pehzam in kahdonak a sosang ih, Phakan khuapi Strategy Hill in SAC ralkap pawl in an duhduh in hriamhreipi an kah ruangah Lungkhing khuakom ih tualsungmi umnak inn hrekkhat a siat tlunah nauhak pakhat telin tualsungmi pahnih in hriamhma besia zet an tuar, tiah theih a si. Ṭhantapin ah SAC ralkap in Mi-35 in bom an thlak ruangah nauhak pathum telin tualsungmi tamzet an thi. Pakhu ramṭhen Ṭhantapin peng Sittaung tiva hmai lam ih a ummi khuate pawl ah SAC ralkap in mani May ni 7 ah Mi-35 raldonak in bom an thlak ruangah nauhak pathum telin sualnak nei lo tualsungmi tamzet an thi, tiah theih a si. SAC ralkap pawl cun Phua Insuh khua cu Mi-35 in voi nga bom an thlak ih, Shapin Chaung khua le Phua Insuh lawng colhnak hmun ah pehzam in bom an thlak bet. Phua Insuh khua cu atu nai khal ah bom an rak thlak ruangah khuasung siatsuahmi a tam zet ih, mani bom an thlakmi cu tualsungmi pawl hmun himnak hawl in an tlan lai ah lawng colhnak an thlen ah bom an thlakmi a si, tiah kan thei. Superstar Vijay Chief Minister a ṭuan thei hrih lo. Tamil Nadu hril awknak tuahmi ah milar Vijay ih party TVK cun mi MLA ngah bik sinak an co. Asinain cozah ukhruainak fehpi dingin TVK party ihsin MLA hriltlinmi in a daih lo. MLA 118 an neih lawngah Tamil Nadu ah cozah thuneihnak an fehpi thei ding a si. Vijay ih party cun MLA 108 lawng an neih ruangah cozah thuneihnak la ding cun party dang an ṭuanpi a ṭul tinak a si. May ni 6, 2026 tlawngkai ni thum ni ah khan Congress party cun Vijay ih party TVK an ṭuanpi ding thu an phuang. Asinain Congress party in MLA panga lawng an neih ruangah Tamil Nadu ih cozah din thei ding cun Vijay ih party in MLA panga an neih bet hrih a ṭul lai tinak a si. Tamil Nadu ih party dang pawl cu Vijay ih party TVK dokalhtu party an si ruangah Vijay ih party an kop duh lo tiah theih a si. TVK party hruaitu Vijay cun Tamil Nadu Governor Rajendra Vishwanath Arlekar hnenah veihnih rori a feh zo nain Governor cun cozah na dinnak dingah lo pompitu le ṭuanpitu MLA 118 na neih kim lawnglawng ah cozah na din thei ding ih Chief Minister dingah ka lo nemhnget thei fang ding tiah a let ti ih thuthang latu pawl cun an rel. Milar Vijay ih party ṭantu pawl cun Governor hi BJP thuthu in a um a si. Vijay ih party in MLA 108 lai an nei. Congress party ih ṭuanpinak thawn MLA 113 lai an kim. Asinain cozah din theinak a pe duh lo timi cu BJP pawl ih ramkhel lekmi a si, tiah an rel. Vijay ih party a ṭuanpi party dang pawl thawn kom in MLA 118 an nei kim thei lo thotho a si ahcun, India dan hrampi vekin Central cozah BJP le Tamil Nadu Governor in cozah an kai ding, lole President uknak, President rule phuan a si ding, lole a thar ih hril awknak tuahsal a si ding. Kawlram pumpi SAC ralkap mipum 22 an thi. Kawlram pumpi May ni 7 thudon dan in SAC ralkap mipum 22 an thi, tiah theih a si. Yangon Khit Thit Media cun nitin ralkap thimi cazin kan tihsuahmi le kan tarlangmi hi tualsung hriamkaibu pawl ih rel dan le tarlangmi pawl kan lakkhawm ih kan tihsuahmi a si ruangah ralkap pawl an thi taktak maw, thi taktak lo ti hi a fiang lo. An mal thei, an tam thei, tiah an sim. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zaten sun ṭha.